Banget di jalanan. Kampung, kampung mati apa nih? Satu orang nggak ada nongol batang hidung nih. Mau ngajak bisnis, hari kemarin duit apa nih? Mana nih? Keburu habis nih duit gue pakai nih. Mau beli bande apa ya? Oh iya, gue gak ada kendaraan nih. Apa juga gue beli motor aja mendingan nih. Motor apa tapi ya? Oh, Matic, lagi musim motor Matic nih. Biar kena ABG gue. Bener. Motor Matic. Bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, sehat Bang ya? Alhamdulillah sehat. Duduk deh. Ketemu lagi Bang. Aduh. Tambah ganteng ya Bang. Maklum, bekas model. Model apa? Model sapu-sapu. Bukan model sabun colek. Bukan. Iya. Enti kebetulan dateng nih. Oh. Aneh dari tadi nyari-nyari anak-anak kagak ada batang hidung nih. Ini rezeki ente nih. Emang hidungnya taruh di mana sih hidungnya? Di dompet. Siapa lu? Dompetnya aja Bang. Tinggalan di laci. Iya. Dikunci, kuncinya hilang lagi. Besok bawa tuh laci-lacinya sama dompet. Oh dia. Nih, aneh ada bisnis buat ente. Iya, boleh tuh Bang. Aneh mau cari motor. Motor Matic. Loh, ente tahu gak motor Matic? Matic kayak gimana ya? Motor yang nggak pakai gigi. Ah, ente bisa aja. Ente orangnya ya bawaannya sindir aja, tapi sih emang bener ente nggak ada giginya. Maksudnya motor nih nggak ada pakai gigi, anak-anak sekarang pakai, aneh demen tuh. Oh, yang daripada duit habis, mending kita beli bandel deh ya nggak? Boleh juga sih Bang. Kalau dapet ente ada persen. Aneh punya budget 7.000. Lo cariin deh motor Matic yang 7.000. 7.000. Lo cari deh, Ada ntar kita coba ya. Tadi buat ente. Iya. Tenang komisi deh. Maksudnya komisi. Kalem mas kaku aja. Iya. Ane demen tuh Bang. Iya boleh Bang. Siap nih, ane tunggu nih. Iya. Nyari juga. Iya, ane nanya dulu nih. Takutnya duitnya habis ntar. Jangan habisin dulu. Kan ntar dapet barang nih. Iya. Ane dapet komisi. Pasti. Iya. Tos deh Bang, tos. Ya anak sekarang tos ya. Siap. Nah, ane cari nih. Siap. Nih Bang, sebanyak nih. Iya, sama-sama Bang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Gimana ya, Pak? Aduh, mau gini lo. Ngapain tuh? Ente masih ada. Dikit dong, dikit. Iseng-iseng aja. Bang, ini Bang. Apa? Ini ada orderannya dari bos suruh. Iya. Matic, ente paham nggak Matic? Matic. Banyak Matic boleh. Matic kalau nggak salah Matic kan lebaran nih, kambing Matic apa-apa gitu ya. Matic. Gigi ompong dong, kambing kupang. Iya, kayak gitu. Hah? Kayak lo gigi lompong. Nah, ini bisa aja. Kayak nggak ompong aja. Iya, gua ompong juga. Iya. Sekarang begini aja, ente cari. Terus kita bagi dua. Bagi dua. Belas mangke. Oh, ini order. Order bener nggak lo, Waniseng? Nah, dari sononya. Jangan bohong lo, gua colok mata lo. Pokoknya abang dengan dulu. Oh iya. Sononya 7 juta. 7 juta nih order. Disuruh nyari, kita cari jangan harga segitu, di bawah 7 juta. Oh gitu. Nah, order juga, ente nyari, gue nyari. Iya sama-sama boleh. Apa? Lo bagi gue hasilnya, gue juga bagi lo. Iya kita cari di bawah segitu Bang. Ayo deh. Bagi dua, mama harganya 4 juta kan lumayan untung. Iya lumayan deh. Boleh. Ayo. Waduh, Bang. Apaan? Oh, Bang, aneh hampir lupa tuh ada yang tinggalan nih di rumah nih. Tinggalan di rumah. Berarti gua sendiri dong. Ya udah ente cari sendiri deh. Ntar kita ketemu lagi di tempat biasa. Bang ya. Iya. Ya Bang, Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu orang. Nah, lo cari tuh kambing Matic. Orang aneh disuruh cari motor Matic, gua kerjain dia dah. Assalamualaikum. Siapa nih kemarin? Aneh mau cari kambing. Kambing? Iya. Kambing Matic. Oh gila ente. Iya bener kambing Matic. Ini harga berapa ini? Ini kambing kadang Matic. Full gigi. Ah, yang bener lo. Full gigi. Gue mau cari yang metik, yang ompong. Ente tuh. Ah, itu aja ente. Ini harga berapa nih? 5.000. 5.000, bener? Bisa kurang mah ente mah. Nggak, bisa kurang. Iya. Bisa kurang nggak dikit? Bisa kurang mah ente. Boleh. Ayo udah bawain kemari. Iya deh, oke. Ente buat apa yang kambing metik? Kambing metik buat ada orderan aneh tuh. Oh. Eh? Boleh. Boleh ya? Di depan banyak mungkin. Ini Di sini emang nggak ada? Nggak ada, ente ratain dulu. Cari kambing metik. Barangan. Bang. Di depan deh coba dicari. Coba lu lihat dulu di dalam dong. Sama semua nih kambing full gigi tuh. Full gigi. Kalau yang itu tuh nggak full gigi tuh coba ini. Metik kan metik nih metik ya. Ye. Di depan deh. Hah? Depan coba cari. Di depan. Hmm. Emang di sini nggak ada? Nggak ada nih full gigi semuanya. Garang Ya metik. udah deh, makasih. Oh. Assalamualaikum, eh. Waalaikumsalam. Hati ente. Ya. Panas lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Otoy. Baik. Baik Bang. Iya nih, aneh mau nanya. Kambing berapa nih harganya? Kambing 8 juta Bang. 8 juta. Cakep juga nih kambing. Iya Bang. Waduh, kupingnya panjang nih, benggala ya. Mana ada kuping kambing kuping pendek. Oh iya. Tuh kali babi. Ngomong-ngomong, gua mau beli nih yang harga 7 juta. Harga 7 juta? Ada noh, tapi yang segini, kecilan. Oh, yang kecilan nih. Yang metik, Mana ada kambing metik, motor kali metik. Motor? Iyalah. Ini kambing. Kambing metik. Yang ngompong kayak gue. Ya metik mana ada? Masa kagak ada sih? Ceritanya gimana sih? Metik emang apaan sih? Kambing ngompong? Iya, kambing ngompong. Metik tuh nggak ada giginya. Mana ada kambing ngompong? Ada. Ah, mukanya lo tuh ompong gigi. Ya ilaha illallah. Bener. Gak ada. Ada. Katanya ada kang kambing. Ada tuh di sana kata si PI. PI geblek. Tanya sama PI yang benar. Dibohongin kali. Ini gue mau beli, gue serius. Ada juga serius, Bang. Sundel bener nih. Metik kali nih. Cakep tuh gue belanja nih, gue beli. Kagak ada, metik-metik. La ilaha illallah. Bener gue serius. Same, coba cari di depan sono. Ini sebanyak ini nggak ada yang metik. Iya. Aduh. Tempat lain ada kali. Pusing juga nih gue cari yang metik. Kagak ada. Ah, cakep nih. Gemuk lagi. Ya deh, ntar aneh cari dulu di depan. Siapa? Kalau ada di sini, aneh bayar langsung 7 juta. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih deh sebelumnya. Yuk. Pusing juga deh gue nih. Ada-ada aja. Cari kambing yang ompong. Assalamualaikum Bang. Ada kambing tumpak Bang. Nggak ada. Oh iya deh. Assalamualaikum. Salam. Anda mau nanya nih Bang. Iya Bang. Ada kambing metik nggak yang kupak? Kambing metik apaan tuh Bang? Kambing metik, masa lo kagak tahu? Nggak ada Bang. Nggak ada. Biasa Iya. banyak yang ngompong. Emang ada kambing yang ngompong? Ini Kagak ada. Kagak ada. Bang kambing yang ngompong. Nggak ada, biasa banyak Bang. Ya udah Abang cari aja patang lain deh. Patang lain? Iya. Ya udah deh, makasih banyak ya Bang ya. Bang. Assalamualaikum. Salam. Kemana nih? Dapat gak pesanan gue ya? Lama 3 jam lagi dah. Mana? Nah, ini dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, sehat Bang ya? Alhamdulillah. Duduk deh. Sini Bang deh. Ya, boleh deh, boleh. Mana terakhir boleh lah, boleh. Iya Bang. Gimana? Senang. Pesanan sih oke-oke aja Bang. Gambaran udah bagus. Udah. Ada duit. Yang abang ngomong kan 7.000. Iya, Iya, ada. Sekarang berangkat kita nih. Hah? Terserah nih. Sekarang boleh. Mau tahun boleh, mau nungguin saya panen tuh si Bang Otoy juga udah nih bilangin juga. Oh, mau Otoy juga? Iya dong kan bagi-bagi rezeki. Iya bener, cakep tuh. Dia mau kemari apa gimana? Kita langsung ketemu di rumahnya. Yang enak sih gitu. Hmm? Rumahnya aja, Be. Apa nemenin dia dulu apa gimana emang nih? Dia kan ya, dia lagi keliling. Lebih bagus. Iya. Daripada tadi duitnya habis. Enggak dia. Eh? Iya. Mumpungnya duitnya mana nih bawa nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjang mukanya. Alhamdulillah. Oh, baik. Baik, Bang. Ya, Bang ya. Woi, woi. Galak, Bang. Saya, Bang. Nih, ngerjain gua aja, gua keliling-keliling. Iya. Muter-muter cari metik susah amat. Jadi gimana nih? Ya jadinya gimana? Kita mesti kudu nyari, Bang. Ya nyari gua udah Nah, muter-muter, gua ke Bang Pi udah. Udah ada deh. Kak Haji udah, Bang Haji. Ada udah gampang. Kalau nggak ada, Jadi di mana? Gua tanya sama lo apa? Cari Tah. tempat lain deh. Hah? Aneh suruh orang lain aja deh, mendingan deh. Enggak, ada. Bentar, Gimana? Bener nih. Aneh lihat kemarin di tempat Bang Ben tuh. Bang Ben, Bang Ben? Iya. Nah, nanti mendingan langsung ke sana deh ke Bang Ben itu. Bener lo? Benar, Lo kita jangan nakal lagi, gua colok mata lo, biji mata lo. Ah, enggak, pasti ada udah. Berangkat nih. Ayo kita berangkat deh. Ya. Ayo. Yuk. Tapi tadi dulu nih. Hah? Ente jalan dulu berdua. Ah, ah. Kita ketemu sana, ada urusan sebentaran aja. Yang bener lo ya. Iya. Awas lo nggak kesana. Bener, Bang. Gua colok lo biji mata lo lagi. Udah, pasti ada barangnya. Berangkat Eh, nih. Waalaikumsalam. Yuk. Buruan deh. Nah, lo rasain gitu lo pekerjaan lo. Mana ada kambing metik. Biar pada rematik lo. Lempanin dah tuh kambing tuh. Dari pagi kagak ada yang Bener. bener nih. Anak-anak juga kagak ada yang dateng. Gadang kali ya. Ame Bang Ben. Nah, ini Ada tuh, ada Met. nih. Motor ada benar. Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, gimana, Ben? Wah, tumben nih, Bang. Iya. Kemari. Ada apa nih? Hah? Ya, ada apa nih? Biasa, lagi nyari gituan. Apa? Metik tuh, metik, Aduh, metik yang kupak. Metik maksudnya apa tuh? Ah, ini cari motor metik, Iya, Bang. Motor. Kan, Wan Iseng bilang cari Nah, metik nah, yang kupak. iya, terus? Suruh Mana? ke Ben. Kok Mana kambing? ada? Motor bukannya kambing. Iya kan dia jual motor. Motor metik yang nggak pakai gigi. Abang, satuan iseng nih. Dengerin dulu. Copot dah. Dengerin dulu gua ngomong. Ini kambing bukannya motor metik. Ada juga gigi lo tuh yang ngompong. Nih dong gue. Iya. Ah, Wah, gila nggak tuh. beres. Lo kata siapa? Wan iseng tuh. Ah, ini cari Brengsek motor, Bangsat tuh. kandang Kalian kambing. gue tong. Nah, terus? Gua hajar juga, gua Nggak sontak kerja juga deh, tuh deh. anak. Ah, ini biar cari sendiri aja deh, nggak beres. Ini lagi mana urusannya nih? Berantakan deh. Mana ini urusan nih kambing nih? Waduh, gua pusing bang. Gimana nih urusan bang? Ya Allah ya Robi. Ntar deh gua tarik Wan iseng nih. Nggak aja lah. Iya. Nah, ini balik lagi nih. Iya bang. Ya. Ya, ntar ada belanja deh. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya udah terusin.